Zale, zale, ozele, ozele. Coka, Daniel coka. Daniel coka wun pe wun pe wulyero wi Acholi ya? Wun wutamo ni Acholi weng ming calo wun? Daniel coka, itamo ni Acholi weng ming calo wun? Ozele, ozele the champion, itamo ni Acholi weng ming calo wun? Ozele in pe itwero lweny pi Acholi Ozele pingo iketo kwoni ka matek kaman? Ozele pingo in iketo kwoni ka matek kit eni? In itwero lweny pi Acholi? Ozele in ibito ata Ozele pingo imedde ki tic ma in itye ka tiyone? Cam pe obedo campion. Cam Ozele pe itame ka in dong inyot ibor komi dit ni itwero lweny pi Acholi. Ozele, Pe itame ka in dong inyot komi dit ni itwero lweny pi Acholi Ozele. Ozele in gitye ka tic kwedi, an ibito ata Ozele. Ibito calo gwok. Ka itamo ni abwole ci kur. Daniel Coka, An amito ka apeny Daniel Coka. Daniel Coka, I kare-ni ma in dong itye ka lweny i kom Bosmic Otim, ma in dong itye ka lweny i kom Honourable Bosmic Otim, awene ma in icako lweny kwede pi Acholi, mwaka mene ma in icako lweny kwede pi Acholi? Ki dong ka giporo ki Honourable Bosmic Otim, mwaka mene ma Honourable Bosmic Otim ocako lweny kwede pi Acholi? Acholi wun ko wupo lok eni kong. I kin Honourable Bosmic Otim gin kwed Daniel Coka, nga mucako lweny con pi Acholi? Wun jo mukene pe wunyweno wi dano ya? Acwali mukene kono niang kong. Wun macalo acwali mukene kono niang kong. Daniel Coka ma wun wutamo ni dano weng obabbe calo wun. Wutamo ni dano weng lupoya. Acwali eni weng acwali maming. Itwero bwolone kit mo keken. Daniel Coka in iwaco ni in itye ka kwan ikwano ITC. ITC ma migi ni itye ka konyo kwede ki gangwu. Kwan ma in ikwano eni itye ka kwede ka konyo kwede ki ngagi? Itye ka konyo kacoli, itye ka konyo kwede ki gangwu ma in ibedo ka peya ni ikwano ITC, in ikwano kwan matut, in dong inge leb munu mada, ngo ma itye ka konyo kwede ki kaka dong? Ngo ma in itye ka konyo kwede ki kaka? Ki kwan ma migi ni ngo ma dong tye ka konyi kwede kekeni? Wa in kikomi kekeni pe itwero konye, ci in itwero konyo kaka col nining? Daniel Coka. In itwero konyo kaka coli nining ma bene pe itwero wa konye kekeni-ni? Wun weng wun ikwed, wun ikwed Ozede Campion, lok mingwu keken, nonsense mo keken ma wubino ka lok ni wubino ka lweny pi Acholi. Daniel Cwaka wabitweyowu, wan macalo Acholi wan pe luming, wan macalo Acholi wan pe lupoya. Pe wutamo Acholi eni weng Acholi maming, wutwero lyere. Cim moni, smartphone moni ma wun wutye kwede-ni okelo dit wic ki jo mukene ya. Cim okelo dit wic ki jo mukene. Gitamo ni gin dong giromo jami weng. Wun wutamo ni wun ikwede ozele, wun wutwero pwonyo kaka? An macalo an Rwot matidi, EXC Excellent, Honorable Chan Survivors, nonsense eni pe omedde i yamo. Kodi lok moni ni abino ka atye ka lweny pi Acholi kono ngagi ni Daniel Cwaka ka in lawic ada lawic pe maki me loko lok eno ni pingo in icak lweny pi Acholi wa con? Pingo in icak lweny pi Acholi wa con? I kare ma Bosmic tye ka lweny pi Acholi ni in onongo itye kwena? In onongo itye kwena? Ozele, in onongo itye kwena? Ma Honourable Bosmic Otim tye ka lweny pi Acholi, wun aryo eni onongo tye kwena? Obedo ca ni dong opo ni omyero olweny pi Acholi? Pingo Acholi nyebo ming ma kite eni i yamo? Pingo Acholi nyebo ming ma kite eni i social media? Daniel Cwaka kany pe ka nyebo ming. Ozele, Zale, kany pe ka nyebo ming. Kany pe ka nyebo apoya. Social media pe ka nyebo ming. Obedo caa-ni, Daniel Cwaka bino ka yeto Honourable Bosmic Otim ni pe okwan. In dong ki kwane ni ngo ma in dong itimo? Daniel Cwaka ngo ma in dong itimo ki kwane eno ni? Ngo ma itimo? Pingo lewic kong pe makowu wun macalo wun acwele mukene? Pingo lewic pe makowu? Wun acwele mukene kong pe bene wulworo wa lano kwici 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 kwici. Ngete mo keken ma tamo ni en dong ebino ka lweny pi Acholi, ngete eni wabimiyo ite ban. Macalo Honourable Bosnick Otim ma tye ka lweny pi Acholi, pe wutem confusing wi dano ya Daniel Cwaka Ozele. Wun pe wutwero lweny pi Acholi. Wutamo ni Daniel Cwaka itamo ni in levoli twero bedo level pa Honourable Bosmic Otim? Ozele itamo ni in levoli twero bedo level pa KD Kristo Dahama? Daniel Cwaka itamo ni levoli twero bedo level pa ESC Excellent Honourable Chan Survivors? Ozele itamo ni in itwero poro in ki an? Wun enoni weng pe wudigi i social media this time ni wubino ka lweny pi Acholi pien wabibalo wiwu this time. Abibino ayetowu okwici kwici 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 kwidi abino ayetowu okwici kwici kwici kwidi ayetowu okwici kwici kwidi ci wubiniang ci pe wubidwogo i yamo wek wunge ni Acholi kara pe obedo kaka maming Acholi pe obedo kaka ma kilwongo nyinge ata wun wutwero lweny pi Acholi ma bene wupite kekenwu bene pe bene wuromo. Wuweko lurok nyerowa ya, wuweko lurok nyerowa ya ni Daniel Cwaka dong tye ka bino ka pwonyo Acholi, ni Ozele bene tye ka lweny pi Acholi, lik winyone lik lik mo this time pe wudwogo i social media ni wubino ka lweny pi Acholi pien macalo an ESC Excellent Honourable Chan Survivors abibalo wiwu kwici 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 kwici. Ming pe kinyebi. Acholi pe wunye ming i social media. Social media pe ka nyebo ming.